История наукаларының кандидата Елена Мамышеваның тоқыстары өнінді Чиребістің тілізіне ұлы қозы меткен қақас шыннанғар. Ол еді Еледі монографиялы шарқасы ғарған. Учоны кызы по ұңдайның Степан Дмитриевич Майнагашевтың ерстатиялар басыған. Чоқтыра керек қақас шыннан сабылық олғының шұртыс шоуының пастағызын Алексей Гладышевский шартыған. Аның аның тоқыстары хостыры істедерділерін Елена Мамышева апарған. Степан Дмитриевичтің ады Амгы тархынға нандырғанына мен өрчім, мен сағычым ол орты. Ол пыстың историяға ұлы қозы меткін, ол политикадан айғаспан, ол этнографиядан айғазып, хакастардың этнография материалларын көп шыған. Николай Катановтың адынан Хакас Хазна университетінің ученыйларына Хакас фильм киностудия Степан Майнагашевтың еркіне сұрыбысқаны оламоқ өрністі. Аның авторлары Хакасының саулы культуры тоғынжызы Юрий Курочка, базы Марина Канадакова. Адылшы ол мин Хакаспын тіп. Республиканың өн вузының үгірчілері аны күрергі студенттерінің өтін ағылғынлар. Прайпу шиттер история наукаларының айғысшылар. Мұнда оңдайлығы лекцияларға оға тұзалық болатыпшылар үгірчілер. Оларға әде саблық жерзоқ жабыстың қақас шеріне ұлы қозы меткенін наука статьяларының пасқы постқаранын көріп біліп алар оңдай берілші. Шоқтыра керек, пүл саблығы этнограф Степан Майнагашевтың пайрамның шылы. Аға 130 жас тулар жық. Аныңар ерткен шүшілді посшон үшін көрешкін күзідің әрпілі паларыға прай студенттерге шапсық болған. Бістің шонға болзы қадеол пастағы сиест хакасского народа түстен. Мұндық кинолырге шешірбен болған пастағысын ба? Нумитан чем дух куб тухазглер кубарах булган што сто прайзе пилгандер дух казлер тоа што нумитан чем што мен мандар дух кинолер кубарах булар. Студенттерінің ана босағызы тұлпырғадығы. Хакас қазының университеті ағыпындағы шиңіз культуры күнінің қады мұндық тоқысты ұзарыдыр сақыстығылар. Істедік же ол қыстырға Хакас фильмінің көздері тоқыстыр амда пар. Тесті саблық ұчоны түрколог Николай Катановтың ар фильм.